Jadi antara sadar atau tidak artinya kan si nang laki nih. beberapa mm. Bebe pingkot on oh, pak aliran jaring tadi. tanganlah Tangan lah mundilnya Han. Nah, kering tangan. Mau umpatilah becabur lah artinya kan ke sungai tadi. Nah, tanpa sadar mungkin apa langsung masuk ke dalam banyu ke sungai tadi. Jadi kebetulan bersampai sampai ke dalam sungai tadi. Nah, lalu sinang laki ini menyaksikan langsung dalam sungai itu orang ada pesta. Oh. ada pesta besar-besaran nah nangran Pak aliran dan mungkin ibarnya ada ilmunya ya kalau nah awaklah bepandil awan uran na dalam batang banyu tadi sungai Ka Robert takunlah Pak aliran apa ini acara besar Assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. <tuk> oh, buruka, ada ini. Nah, Terima kasih, Bapak saya sudah menjawab salam ulun. Alhamdulillah rabbil alamin. Nah malam ini kau pelak mempersai menghadirkan ruang kisah. Memang. Jadi kami eh, tuntung banjir sudah memulai bersurat lah ibaratnya. Tuh yeah. dari esok ini bubuhan relawan aja mempersai nih. Yeah. Nah malam ini bermula-mulana bagi kisahan, mencari-cari kisah nang pindah rami didengarkan sambil menghibur rupian nah, benar haur banjir aja juga, berapa buting tuh video ulun nah, terima kasih kepada kawan-kawan uh, yang sudah membantu subscribe, sudah uh, membantu menonton, me-like, komen, apa segala macam itu terima kasih banyak ulun-ulun tersanjung lah sampai hari ini Alhamdulillah, karena bagi Safar ini, emang Ah jadi malam ini pemirsa ai nah pertama kita ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi lawas kada pertemuan karena di kampung kami masih dalam keadaan musibah banjir tapi sudah surut pang banyu. <coughs> nah, sambil betok pemirsa ai. Mau dong guys pemirsa saya satu Ini kayak ini pemirsa ai. Ini rencana kami berkisah Ini masalah kisah sejarah buhaya. Nah Pak Aliran enggak? Ah, Pak Aliran. Pak Aliran Jadi kita mulai kisah pemirsa lah. Nah, dimulai. Jadi pada zaman dahulu nih kisah juga, Pak Han. Kabar ke kabar. <laughs> Jakarta ya. tuh mitos kah, nah, legenda kah? Iya, karena iya, tahu bawahnya kisah bahari, kisah Cuma rakyat. kisah rakyat. Nah, nambah kisah nih orang tua bahari juga. <laughs> nah, jadi di salah satu kampung, kampungnya gini kita kada tahu jungarannya, ya kalau nah ada pernah satu kejadian Kejadiannya ini orang pengantin Hanyar, nah pengantin Hanyar jadi pas waktu itu Hanyar kawin, Bahari kan ke Batang Banyu, hmm, hmm, Nah, hmm. karena kayu ini nih kan, heeh, <laughs> ya, heeh, ketahuan. heeh, <laughs> nah, <Bahari jadi>, mandi. <laughs> jadi mandian Bahari itu ke batang banyu Nah, jadi tulakan besokan mandian waktu untung napa akar tahu ya, ini kan mandi lah dulu han. dulu lagi bini pengantin ini mandi perjelas pulang tuntung napa mandinya mandian nah dalam mandi sekalinya bininya nih disamber uli buhaya kisahnya nih han disamber uli buhaya hilang ada nah, lagi lalu nangaran nang laki ini kan sayang Nang pengantin hanyar kisahnya. Hmm. An, awan orang besar besar saya nggak. Jangan ya, nah. nang tuh hati marah situ mencari eh, pulang ya nah. kok. Iya. <laughs> nah. Nengaran pengantin hanyar, orang ini memang besar sayangan. Artinya bapak caraan juga tuh kan. Eh. <laughs> nah, artinya kan sayang mana. Lalu nang laki ini kapusangan, hmm. kapusangan. Hendak kayak pacarannya mencari supaya bini itu tadi dapat. Hmm. Nah, tetap bulik lah ini. Tetap bulik. <laughs> Karena kan nyamalit seorang buaya nang mantam. Nah lalu cari-cari takon ke takon ke kampung mana kampung. Nah ada terdengar Pak Aliran. Arti Pak Aliran itu mun bahasa kami Banjar itu ya Pak Aliran itu nang ma bisa menangkap buaya lah kan. Yang bahasa Indonesia pawang buaya ya. Nah, yawa... pawang lah mungkin bahasa nasionalnya Indonesia Yang kami tutuk orang benua <laughs> Jadi biasanya apa adanya ya. ya betul, nge -nge -nge -tutuk ada. <laughs> <laughs> Jadi kebetulan tetamulah Pak Aliran tadi atau pawang tadi. Nah, lalu bolehlah perjanjian on Pak Aliran tadi. Ujar Pak Aliran tadi, ayo aku bantu mencari ikan bini ikan nih. Eh. Cuma dengan satu syarat. Artinya, bila nya nata tamu, apa nang kita cari e, ya kalau kan ikuti aja di belakang, artinya bila tata tamu, nang kutunjuk itu barangnya atau bini ikan, kamu hak kan? Aku artinya kamu apa jarakku aja Iya, intinya? Iya, aku aja. Menurut saja tuh. Ujar Pak Aliran tadi. Jadi nang laki ini nang sayang dan memang tiketnya hendak mencari bininya han Dia akunnya eh Ayo ha, tulakan Jadi tulakanlah kak batang banyu tadi uhum. Nah nang kejadian awal bininya hilang tadi han. Uhum. Nah Jadi antara sadar atau tidak artinya kan Si nang laki ini pingkot on pak aliran tadi Oh bah ganding tangan Ia, gitu Iya ganding tangan lah modelnya han Nah ganding tangan Mau umpatilah becabur lah artinya kan Kasungai tadi uhum. Nah, tanpa sadar mungkin apa, langsung masuk ke dalam banyu ke sungai tadi. Jadi kebetulan sampai ke dalam sungai tadi. Nah, di dalam situ rame bacara. Nah, ada nang bacancang lumbuk, Ada nang bahiris bawang. Oh, mungkin hendak ada acara ya, keselamatan selamatan kan? Apakah di Jakarta betul, itu, lah. Senior kan? Hmm. Nah, nangaran hmm. Pak Aliran dan mungkin ibarnya ada ilmunya ya kalau. Nah, awaklah bepandil awan awal orang nang dalam batang Banyu tadi sungai tadi. Nah, lalu si Pak Aliran ini betakun lah awan warga yang ada di situ tadi. Napa ini ceger napa? Ibaratnya nih kan, hei. jadi rame bener orang beruntung royong berurunan hmm, kan di hmm. kampung itu berurunan kisahnya kan? Ya bahan dilan bisa kita juga. tuh anu malawat tah jurang ya, kita tuh hendak kayak pengantenan tuh ya kan. Ya. Ya, anu. nah, nah, ya. Begitu. Kita rewang lah juga. Hmm, muncul, rewang bahasa kan? Nah, jadi Betakun lah tadi si Pak Aliran. Jadi Jerenang ada di sara, di kampung itu tadi. Hmm. Menyehuti. Ya. Jadi ya ada acara lah ya, oh. lah ya. boleh dikatakan aroh atau selamatan. Hey, hey, hey. nah, aroh atau selamatan. Nah jadi si Pak Aliran betakun apa kisahnya iwaknya? Hey, hey. Nah apa kisahnya iwaknya nih? Jadi pindah mana oh. sambal banyak bumbu-bumbu nih kan? Orang banyak artinya eh, selamat nah, gara ganalan nih. Agar kan, <laughs> besar-besaran. Napa kisahnya iwaknya? Hmm. Nah, ditunjukkan orang nang tadi nah tuh nah di kandang tuh nah ada kambing nah oh, iya. itu nasi sumbale nah ini nanti kita kambing sumbale nah. nah jadi ujian nang pak aliran tadi hmm. awan nang laki mm. nah tau ikam nang di dalam kandang itu nang berbentuk kambing tuh apa bini ikam hmm. lihat nang laki itu dasar kambing oh, bang ada okay. adanya nang dasar dasar iya, mm -hmm. ya dasar kambing lihat kambing tuh kan mm. kambing ngaran nang laki ini inya artinya melihat kambing he. ada percaya kan pada bini he. nah ujar Pak Aliran bujur itu adalah bini ikam eh. nah, cuman diserupai orang eh, itu hanya kan anu jakanya anu Ih, hajaran ya. Iya, nangaran mungkin inya nih kada Balik jual mata nah, lah asalnya. Iya, ibarin satu balik mata, kedua juga mungkin inya kada yakin. Han hmm. lain ngarang manusia. Nah. Lain, jadinya lah. Eh, jadinya lain, lain bini kok. Nojo nah, pak Alian ini, hmm. ya Allah, kami nih pak. Nah, karena nasi si laki tadi han tetap artinya kada percaya, hmm. ayo aja Pak Aliran lah, jangan ditiwas lagi aku. Hmm. ya kok. Ya kalau hmm. ini sudah cukup syarat artinya membantu ikam. Perjanjian sudah ikam harus mengikuti ujar kok ya kalau. Hmm. Tapi karena ikam ibaratnya menolak daripada ibaratnya langku kisah, artinya kan aku jelasakan, ayo ayo. Ya kan tidak dihuhurupi kali, Biakati ya kan tidak masih teh. Ya, ya kan mungkin di lahan si nang laki ini mungkin paham ya kalau kemungkinan rupiah kan elon ya, kami bujur. Diurang kan. Nah, akhirnya ujir Pak Aliran, eh ayo bulikan ya eh, kita ya hmm. eh, karena kan kada ada lagi nih nah, itu aja tujuan itu aja yang dicari kan <laughs> nah bulikan merasa tadi itu sinang laki ini kada mengakui bahwa itu bininya Iya hmm. ya lalu, lalu si Pak Liran tadi kan bersuara eh awan nang orang madakan acara aroh tadi hmm. Hmm. nah kami tolong ayo eh, minta tinggal ya kan tangannya Nah, jadi tolong kena diperhatikan dia hendak di atas, ham, kan. eh, minta Baya -baya -baya, eh, eh. kami minta ditinggal ya kan betis atau tangan kambing itu tadi ini ujian nang apun acara aroh tadi ayo, ayo kami tinggal Kaina. ya kalau kami tinggal Kaina. ambah bulikan nah beberapa waktu kemudian pas mandi nang laki nah melihat di parak lanting itu atau sungai tadi to tangan tinggal tangan eh nah, tangan bininya karena pinandu mungkin dengan utas kayak cincin kan ditinggali orang nih nah ditinggali orang tangan hanya bakuria kuria nah, mini ulun mini ulun jalan. nah, ya, deh nah hajar sadar akhir berarti nang disumbali hurang tadi nang jaga dia ruakan hurang tadi bini ya kalau nah lalu babulik pulang minta tolong numpak aliran nih eh. ya kalau Nah, Pak Aliran kan kita sudah berjanji pertama <laughs> tadi Ya kalau kata kawal lagi. Kalau Iya, kata kawal lagi. Nah, akhirnya ya kalau nyata itu pada bininya. Nah, tapi karena saking saktinya Pak Aliran nih Han, hmm. jadi kita kada meniadakan juga kisah Pak Aliran memang hmm. memang sakti. Karena sumpahnya juga antara makhluk gaib artinya nang buhaya tadi. Kawan hmm. Pak Aliran tuh ada sumpah juga. Artinya bila nyamahan hantam makhluk atau manusia, maka harus ada jadi korban buaya itu tadi. Oh, ada hurufatnya jangan. Lupa. Nah, jadi Pak Aliran tadi karena niatnya memang hendak menolong, ya kalau turunlah Pak Aliran ini istilah berbelawong, pulang sungai. Serabok kuning maju Iya, <laughs> kalau nyurung istilah berbelawong, bang duduk kan, betapak di benyo. ayo buaya buaya nah di sini keluar, aku menuntut ganti rugi pulang. Nah karena warga kok artinya kan Makhluk aku ikat mati tanpa ada kesalahan Menurut orang masih berkasih sayangan hmm. Karena pengantin hanyar kan Nah aku perlu youtuber Nah disitulah Bakal lahir Karena sampai kesaktian artinya kan lanjut kesaktian Nah maka matilah Yosei kong buhaya hmm, Satu balas satu aja nih. Nah nang buhayanya pun itu bibinian Jadi singkat kisah Pemirsa he, ya kalau jadi kenapa buhaya itu Inyak ada beilat? Nah sejarahnya itu bang, karena pak aliran itu sakti ya kalau ditariknya atau ditetaknya makanya sejarahnya. Maka sampai sekarang buhaya itu bilanya beilat tuh lain buhaya itu buaya <laughs> darat Nah, bisa bisa. Darang. nah itu aja pemirsa ya bang. itu aja kisah dari kami sementara ya masih suasana banjir kampung kami ya kalau nah mudah-mudahan kisah ini bisa bermanfaat nah ini bisa menghibur, menghibur. penonton nah mau batik kangen lawan kami. kami nah jadi kalau ada kisah ini nih ada kesalahan kehilapan atau ketersinggungan atau ada sesuai bapaknya kita. yang pernah didengar ya kalau yang pernah pian pian dengar mohon maaf ya Ya kalau hmm. artinya nih, kisah ini pun dari kisah ke kisah juga dari ya. kai mungkin kai dari deto nah itu lalu sampai kepada kami sebagai keturunan yang bawa kisah mungkin ini saja dari kami nah kebetulan kami di pos PMK ini nah jadi di sini relawan beritaan salah hitap mohon maaf assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi, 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 warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh nah itulah tadi kisah Pak Aliran pamit saya nah alhamdulillah mudah-mudahan ya. menghibur pihan sabarataan. dataan jadi sampai ketemu lagi di kisah-kisah berikutnya doakan ulun nah kawan-kawan yang -kawan nonton beri komen juga. Nah barangkali ada kisah-kisah apa. Jadi kawal lu mencari pulang kisah. Nah itu aja dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.